Minista mũvĩanĩ wa Labour, Doctor Alfred Mutua, e kĩkũnĩonĩ kwa ĩvinda yĩngĩ kumana na ũvuku ivalũanĩ sya nthĩ sya nza mũvangonĩ wa serikali oyu wĩ nguma wa Kazi Majuu. Maũvoo ma kũmakya nĩmaombũka mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya Labour kana Mutua aĩ mbuloka mawĩw'anonĩ amwe ma kũtwaa amũika nthĩ sya nza, nthĩ ite na wĩw'ano wa mĩthũkũmanĩle na nthĩ ya Kenya. Nthĩ ivĩngĩsĩkĩte vyũ nĩ kaũ, o na ĩtina wa nthĩ ite na maovisi ma maambasada, vala nzama ĩĩ yathana kũendeea kũthiana na kĩlĩngĩsĩ kĩĩ vate kũveny'a kana kũtelemw'a. Ndeto ii syavithũwa nĩ mũvĩa wa serikali wa kũlũnga ũandĩkani ivalũanĩ kĩvathũkany'o. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Yu nĩ kũmbũka silikalĩ kwĩsĩla minista wa Labour, Daktari Alfred Mutua, kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe, amakũanĩisye amũika ũkwasĩ na walĩku na kũmamanthĩa myanya ya mawĩa nthĩ sya nza, imwe ila ivĩngĩsĩkĩte nĩ kaũ ũtathelaa ta Iraq na nthĩ ingĩ ite na wĩw'ano wa kĩũthũkũmi na Kenya ũvathũkanu na mĩao. In January, the agency said that in Qatar there will be a Ramadan holiday, so they won't be taking people for cleaners in the hotels. So we waited, but in the course of the Ramadan, they came with another information that they had found another job in Iraq. So we were called to sign another offer letter for Iraq, and since then it has been the same story. DG, what is the position of jobs in Iraq? Do you have a BLA in that jurisdiction? We don't have. When we brought this company on board, we went to the CS himself. We told him to negotiate for us. I think what I'm hearing is that the CS needs to be involved in this issue. Not only the agent, because the CS okayed this recruitment. Hapa kati nimeona kuna mtu anafaidika na hii misukosuko ambayo sisi wenyewe kama raia tunaendelea kudanganyana, tunaendelea na kulaumiana, lakini yuko mtu, kiko kitu hapa katikati nimekiona, kwa sababu hii si kesi ya kwanza. Mũvĩa wa National Employment Authority, NEA, wĩweta mĩao ĩyĩtĩkĩlĩtye o na vanini ene nthĩ ma Kenya kũtwawa mawĩanĩ nthĩ ite na mũuo. Na yu nzama ĩĩ ya Labour nĩyaumya mwamũlo maengyenti ala matwaĩte andũ nthĩ ii kwa mĩtũkĩ maũngamĩe ngalama yonthe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ aa nĩmatũngwa vaa mũsyĩ me asũvĩĩku. We do not allow agents to take job seekers to countries where there is war. In that case, these recruitment agencies will have to commit to compensate and repatriate these individuals. You're right, Chair. It is so directed. Kĩo kya ĩvinda yĩasa kya amũika kũĩva makili ma mbesa mena wĩkwatyo wa kũkwata myanya ĩĩ ya mawĩa na ĩtina mayũkĩla mũlũtũ nĩkyaendeea mũno mbee wa syĩkalo sya nzama ĩĩ, vala yu silikalĩ na maagent mayo walany'onĩ ũũ wa Kazi Majuu yaendeea kũvakwa ndaka mbingĩ. Alex applied through Global Face. I paid medical tests, 10,000. They told us he's passed. We had to pay 56,000. We paid. We've not had anything since that time. And the reason I'm here really, first of all, is because Alex now has another job. I researched for a different job. We got him another job. He's fine. But I want my money back, if I'm being honest. I want my 56,000 back. There are people who they have indicated they have withdrawn. Yes, they withdrew from the process. They were given their money, but they still, they have traveled. They are not in the country. For us, we are still here waiting for 8 months. So, like 3 weeks ago, I had to demand for my feedback. I mean, for my refund. They deducted 18,000. So my prayer to this committee is for me to get my full refund. How much? 47,000. And they gave you back how much? 29,000. So you have 18 remaining? Yeah. We have to be balanced because we want fairness for every Kenyan, the job seeker, yes, the recruiting agent, and also the government. Na yu nzama ĩĩ nĩyathana kwĩthĩwa mũsili wa katĩ wa w'o no kana kũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana kwa kĩla ngalĩko, amũika na ene nthĩ ala maendee kũthamaa ĩtina wa kũkengwa. Maagent ala maendee kũĩa nĩmeũvakwa ndaka ĩte yoo, na silikalĩ, vamwe na mũvea ũũ wa NEA, ala mathuthw'a maĩkĩĩthye nĩmasomethya ene nthĩ ĩũlũ wa walany'o ũũ, no kana kũsiĩĩa maũvalũku angĩ maikũsĩĩwa ĩvindanĩ yũkĩte. Poleni maajenti wetu, poleni vijana wetu, mjue tutakapokwenda kuandika ripoti ya huu uchunguzi wote ambao tumekuwa tukiendelea nao, hakuna mtu ambaye hatapata haki yake. This committee is bigger, better than other offices you may run to. When we make the resolutions here, it will help you. Don't cry out there elsewhere and saying government, government is a big elephant. Touch the head or touch the tail or touch the leg or touch the hand, but this committee is there for solutions of your problems. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.